Croeso i fyd y cywion bach. Helo, helo, rydyn ni'n gywion hapus iawn. Dyna mewn am sbri ein byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip, ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae, bop, bop, bw, dyna gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y swyg o tyd. Croeso mawr i fyd y cywion bach. Dyna'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac i ffwrdd â ni. Doli. D O L I. Doli. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyna'r antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Doli! Wyt ti'n gallu dweud doli? Da iawn ti! Doli fach. Doli fawr. Ffion, ble mae llygaid Doli? Ble mae llygaid Doli? Da iawn ti! Ble mae trwyn Doli? Da iawn! Ond ble mae clustiau Doli? Da iawn ti! Ti'n mynd i roi cwtsh i Doli nawr? O, na cwtsh lyfli! O, da iawn ti! Dawnsio gyda Doli! Un Doli. Dwy Ddoli. Dwy Ddoli hapus. Gweidda gyda fi. Doli. Da iawn ti. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Doli! Doli! Doli yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti.